Honó part ek part ek partor uiththé no de, ek part ek partor uiththé no de. Toi usala zabanar mazé thúni gaijjíl de iín, aijja thúni dhoóñr dhoóñr óigiyoi. Party zobana tiri aijja hodin óiye party, usala zobana giyói de hodin óiye. Ói party kounsir zobanar mazé iín thúni hondin gaijjíl de, Mog ókkole, e party ye de asé musolmanore hókumot goríbolla, sorkar, hókumot goríbolla buli aró bololla, fukkule fosím kule agagurar mazé Mog fara ókkol bowa goráiye. Fottí fara fara. Ítarattú cíñor laiggé, ya, ítarattú eçe táite táite adot ói giyói. Te tarattú fuain ziín uiththé, iín ela sudani mala sudani forabo, ei, en hoi hoi gail de neriya. Toi tarattú fuain cúain ziín uiththé híin thúni ói giyói, doro ói giyói. Ítara tuáñrar loi lori fare de, larái gorí fare de, héndilla power bol ói giyói ítarattú. Kiyá uiththáttu aiyé de iíne doraiyé. Untí señsa din ainné, híine dhoraiyé. Lekin zobin híanor mazé ziín foida óiyoré hodún uiththé diya party zobanar mazé lagaiyé dé thúni, híinettú fuain óiyoré ya 30 bosór, 35 bosór edin goddar óiye. Híine nuksan goríbo dé tuáñrar roge roge siné ítara tuáñrare. Tóile 30 bosór age, 40 bosór age ziíne dana ruil, híinot gula dórer ya, híine tuáñrare ucúk gorér. Tuáñra 60 bosór age lóta goródde, híinor honó hísab nái. Ho bosór? 60 bosór agottú lóta goródde, híinor honó hísab nái. Tóile aziya zaiyóre Rohingya maincé ARSA re tuar. Hóde ARSA horé giyé, ítara asé buli hoil border or mazé, ar eçé engori Mog bagiye don cedde, híin ítara horé gelgói, tuáñralla fet furer. Tuáñralla beci fet furer báiye. Toh fet furer de hísafe tuáñrar maincé tuar de yó hísafe, uán hoiddúa. Añára eçé morong torong fuai gile goi, morong torong hoile de hono no buziba, morong, morong. Morong hoile faní asé, baire óile faní yó, mas ó, horainna óile fuai zagói, mas gurulor mazé silat fori zagói tole. Hín baira foille sila foriye de, eçé zudi silat mazé abbar zudi faní za, tóile gurulor uoror sam ziyán asé, meçi yían fari zagói. Yían norom óiyore mikká guli zagói. Hé tokkón baade gurulottú mas hín uçé. Hotá buzónot aiyér né? Aññí tuáñrare hoitó saidde, tuáñra gurulot fori zogói, koume tuok tuáñrare. Kiyólla tuáñr dóbane, tuáñrar fundottí baám dibolla. Tuáñrare fundottí baám diyóre, tuáñrare lagai di, Mog bagire lagai diyóre dóri dibolla. Saiyó tuáñra hé dóngor mazé honó kunattú neeliba. Otóba ene tuáñra edin aní maincé eçé, Sarigumassa bondu zuraiyó, edin aní manúic íne eçé kessú gorí no faribá, koume tuáñrare sáñt no de. Illa bidecót mazé hodún manúic asé, ítarattú dec ki sis tará hoi fare. Hétolla ítarattú fet fure, tuáñra zettarán goijjó, Allar waste goijjó, tóile tarattú fet fure, tuáñrare kissú tiya foicá de. Háibolla, héçe adá maincé hái feli, tuáñra tura mura fo. Híino tuáñra hái faro de no. Híino luwa tuwa, omuk somuk, giya tiya kinamma fura dagoi. Tuáñra ódode gasór fata tata háiyore leçer feçer honó e zura hoor udda loi no faror. Na cóukot ai faror, cóukot hoile marketot buli no, na foorot ai faror maincór muúnti, na murat ai faror. Giyar oinno bagi ókkolólla buliyóre. Toi tuáñrar foran boro giyói. Endilla ottót tuáñra honikka silaf fori zogói. Añzi zogói ekkuare. Keéngori soó na, Arkanor zobinor mazé asé dé manúic ínoré dé. Ar hodún te Rohingyate aró hodún larái bas ókkol uiththé dé no niya. Rohingya ókkolottí guñça zatittú de hoto dóilla part asé, toi aró hoto part nai né, bos tuáñra ek part luwai zogói. Baki ítara azad gorók dec. Tuáñra ek part luwai zogói. Añzi zogói ekkuare. Tuáñra edin aní manúic, koume zettót tuáñrare sáñt no de. Koume sáñt dite buliyóre, etodine dec azad ói zaito. Óde aññí yó sáñt diyí de no, tiañ 30 tiañ diyóre sáñt diyí en hoilé no óibo, hín sáñt no. Zete 2 lak tiañ dile hom no foribó, híte tiañ 2000 tiañ diyóre sáñt diyé hoddé hín sáñt no. Hín tuñí fet súraiyó de. Te étalla